Austatud Riigikogu, alustame täiskogu 8. istungjärgu 12. töönädala esmaspäevase istungiga. Ja kõigepealt on võimalik üle anda eelnõusid ja arupärimised. Vabariigi Valitsuse esindaja proua Heili Tõnisson, palun. Austatud härra Riigikogu esimees, lugupeetud Riigikogu, Vabariigi Valitsus algatab täna kaks seaduse eelnõu. Esimeseks, finantskriisi ennetamise ja lahendamise seaduse eelnõu. Eelnimetatud seaduse eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust rahandusminister Maris Lauri. Ja teiseks, riigisaladuse ja salastatud välisteabe seaduse muutmise seaduse eelnõu. Riigikogus esindab seaduse eelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust justiitsminister Andres Anvelt. Aitäh! Mailis Reps, palun! Tere päevast, lugupeetud Riigikogu esimees, head kolleegid Riigikogu liikmed. Vaatamata jõulueelsele arvamusele on veel paslik siiski mõned olulised teemad tõstatada. Ja üks oluline teema, mis on iga aasta jaanuari eel õhus, on siis õpetajate palk. Seekord ma tutvustan teile meie ettepanekud koolieelste lasteasutuse seaduse paragraaf 27 muutmiseks. Nimelt teema siis lasta ja õpetajate võimalikud palga alammäärad. Kuna küsimus on olnud selles Riigikogus mitmel korral arutusel, siis eelmise koolieelste lasteasutuse seaduse paragraaf 27 muutmise seaduse eelnõu arutelul tõstatas Vabariigi Valitsus küsimusi meie eelnõu osas ning et kõik oleks vägagi korrektne, siis enne uue aasta algust on muudetud kujul selline seaduseelnõu paranduste ka teie ette jõudnud. Tuletan teile meeldi siis probleemi. Meie lasteaia õpetajad täna on kohaliku omavalitsuse puhta rahastamisel. Riik siin kohal on andnud väga selged reeglid õpetajate kvalifikatsiooniks. Täna lasteaias töötavad õpetajad peavad olema samuti kõrgharidusega. Nad peavad ennast pidevalt täiend koolitama ja neid nimetatakse õpetajateks. Samas aga, kui me vaatame maakonna lõigetes õpetajate palkasid, siis me näeme, et kohati on brutto palk alla 600 euro, mis on veidi üle 400 euro lasteaia õpetaja kohta ja see on kindlasti oluliselt madalam kui täna üldhariduskooli õpetaja. Selleks, et aidata kohalikele omavalitsusele õpetajate palkadele järgi lasteaia õpetajad, ongi meie muudatus ettepanek, kuidas olukord lahendada, nii et samal ajal me kohaliku omavalitsuse ise otsustamist ei sega. Aitäh! Olen vastu võtnud kolm seaduseelnõud ja nendega käitutakse Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse alusel. Ja nüüd palun kohaloleku kontroll. Kohal on 89 Riigikogu liiget, puudub 12. Päevakorra kinnitamine. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Riigikogu täiskogu 8. istungjärgu 12. töönädala päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada.
Päevakorra kinnitamise poolt oli 82 Riigikogu liiget, vastu erapooletuid ei olnud. Päevakord on kinnitatud. Pärast haamrilööki palun registreerida vabasse mikrofoni. Heimar Lenk, palun. Aitäh sõna õiguse eest. Üks hetk. Ootame, jah. Palun. Aitäh sõna õiguse eest. Kallis rahvas, kes me siin saalis oleme. Mihhail Stalnuhhinil on ilmselt protseduuriline küsimus. Palun. Ja. Tehnika ei funksi. Kas see segab meid? Minul on registreeritud sõnavõtud kõik silme ees. Ja külje pealt saab ka vaadata. Heimar Lenk, palun. Aitäh veel kord. Head kolleegid, kes me saalis oleme ja saal on täis. Kui nüüd vaadata pühade poole ja teha kokkuvõtteid aastast, mõelda, mis meil meelde jääb vanast aastast ja mis viib meid uude aastasse. Noh, asju on palju, mida meenutada. Ukraina sõda ja USA vangilaagrites piinamine ja reeturid kapos ja väikesed palgad ja viletsad pensionid ja edasi. Võime palju negatiivset tuua. Kuid kui me mõtleksime praegu siin igaüks oma tooli peal või laua taga, et mis on Eesti selle aasta kõige suurem saavutus? Ja võib-olla mõnele inimesele on see nüüd üllatuseks, võib-olla mõnele mitte, aga mulle tundub, et kõige rohkem selle aastal on maailma meedias räägitud Tallinna saavutusest ja tasuta transportist. Hiina meedia, Ameerika meedia, Itaalia. Neid uudised on väga palju olnud üle maailma. Neid on toonud ära ka meie kohalik siin Tallinna televisioon ja Pealinna leht. Ja mina mõtlen, et kõige suurem sõnum, mis läks selle aastal välja Eestist, oli Tallinna tasuta ühistransport, sest see on, me oleme selles osas maailma pioneerid ja praegu on kümned ja kümned linnad, kes tahavad seda endale ka siis nii-öelda juurutada või oma kodulinna need trammid ja bussid siis ilma rahata, et rahvas ei peaks maksma, sõitma, panema. Huvitav on see, ma olin mõni päev tagasi, olin Otepää gümnaasiumis, rääksime seal abiturientidega juttu viimased klassid ja võiks arvata, et noortele korda ei lähe tasuta transporti idee, siis oli üllatav, et terve saal oli äärmiselt aktiivne ja ma tegin ka väikese hääletuse, et kes on selle transporti pool, siis oli terve see abituurium, kõik ütlesid, et meil on vaja tasuta transporti, me saaksime Otepäät hakata käima Tartusse tööle, kui me suureks saame ja kooli ära lõpetame, ja Tartusse ülikooli. Nii et ka noored mõtlevad, kuidas saaks tasuta käia tööl ja koolis. Ja statistika on selline, et Tallinna tasuta transport on lisaks toonud 10% busside ja trammidega rohkem sõitjaid ja kujutage ette umbes 4 korda rohkem nende linnalähedaste rongide reisijaid on juurde tulnud. Mis on üllatavalt palju, inimesed on võtnud omaks selle, et nad saaksid ilma rahata tööle minna, ilma rahata koju õhtul tulla tagasi. Ja kui vaadata seda, et kas me ei võiks nüüd seda tasuda transportiga rakendada terves Eestis, siis numbrid näitavad, et see oleks täiesti võimalik, kui see sama saal siin leiaks konsensuse ja hääletaks võib-olla siis uues koosseisus selle tasuta ühistransporti poolt. Ma toon mõned ainsad numbrid siin. Praegu toetatakse riigi poolt ühistransporti 22 miljoni euro eest aastas. Kui nüüd maakonna sisesed liinid viia üle tasuta transporti peale, siis tuleks juurde maksta vaid 12-13 miljonit. Ja kui me teeksime kogu tasuta transporti üle Eesti, siis
minu head kolleegid ja kuulajad ja kaasamõtlejad, siis tuleks juurde maksta vaid 46 miljonit. Mida see tähendab? See tähendab seda, et iga üks saab käia minna ilma rahata sõita tööle, ilma rahata õhtul tagasi koju. Ja kui me võtame maarajoonid, näiteks võtame Põlva, võtame Võru, kes hommikul peab tööle sõitmiseks Tartusse näiteks 50 kilomeetrit sõitma koju tagasi, samamoodi oma autodega on see suur, suur raha, mis kulutaks perekond ära. Meie pakuks siis välja võimaluse, et seda ilma rahata teha. Ja oleks tarvis see asi ära teha, kuid kahjuks oravate partei esindaja Jürgen Ligi iseloomustas tasuda transpordi üle-eestilist projekti. Järgmiste sõnadega ma tsiteerin meediat. Ratsionaalsed vastused on mõtetud, ainult nad reklaamiksid teist poolt. Teist poolt on mõeldud keskfraktsiooni. Midagi pole teha, niimoodi aetakse Eesti asja Eestis ja oravate parteis aetakse niimoodi Eesti asja. Kahjuks see nii on, kuid ma arvan, et Riigikogu uus koosseis hakkab arutama tasuta transpordi sisseseadmist üle Eesti ja kogu Eesti rahvas oleks selle eest väga tänulik. Aitäh kuulajale. Lembit Kaljuve, palun. Ega mul ei ole selle jaoks, et rääkida ei pea ekraan põlema. Aitäh, austatud esimees. Kallid kolleegid, otsustasin täna teie ees veidi südant puistada. Nädal tagasi küsis minu käest Viruma teataja peatoimetaja Aarne Mäe, kas ma olen Riigikogus ja suures poliitikas pettunud, et ma enam valimistel kandideerida ei kavatse. Ütlesin talle sõna selgelt ja kiinitan tões ning vaimus teile, head kolleegid, et ma ei ole pettunud ei suures poliitikas ega ka Riigikogus. Ja Riigikogu on ju meie rahva peegel pilt ja mulle see pilt meeldib. Mulle meeldib see väike visa rahvas ning paepealne Põhjamaa oma võrratu loodusega. Head kolleegid, eelmisest ja tänasest Riigikogu koosseisust. Tänan teid vahva ja väärika koostöö eest. Te olete värvikad ning huvitavad isiksused. Teis on nooruslikku uljust, kesk- ja vanema ja tarmukust ning elukogemust. Teiega on igal juhul huvitav olnud. 8 aastat tagasi tulin Riigikokku, et oma teadmiste ja pikkajalise suurettevõtete juhtimiskogemusega kaasa aidata põlegivisektori, Ida-Virumaa ja kogu Eesti võimalikult jõudsale arengule. Võin julgelt öelda, et põlegivitööstus on vaatamata täna eksisteerivatele probleemidele viimase 15 aasta jooksul läbi teinud kolossaalse arengu. Nii investeeringute kui tehnoloogiate osas. Ida-Virumaa areng olnud tunduvalt kiirem kui Eesti enamikes regioonides. Ka Eesti riigi olukorda võib maailmas toimuva taustal rahuldavaks pidada. Muidugi on alati õigus öelda ja tahta enamat. Nimetatud kolmest eduloost ja nendega kaasnevatest vajakajäämistest julgen kindlasti tibatillukese osa enda arvele kanda. Ma olen oma lubaduse valija ees täitnud. Kordan. Kolm asja. Põlegivitööstus on läbi teinud kolossaalse arengu. Ida-Virumaa on arenenud kiiremini kui enamus Eesti regioone ja kolmandaks Eesti arengut võib vähemalt rahuldavaks pidada.
miks ma siis enam ei kandideeri? Lihtne vastus on, et pole sellist sisemist kihku, sellist sisemist sügavat soovi ja tahet Riigikogus kaasa lüüa. Võibolla on see sellest, et kogu oma töömehe elu jooksul olen ma ühes ettevõttes järjest töötanud, ei ole üle 8 aasta. Kallid kolleegid, mulle meeldib siin. Koostöö teiega on olnud meeldiv ja ma usun, et enamasti vajalik ning ka viljakas. Tänan teid, soovin edu eelseisvatel valimistel, kes valimistele lähevad, ning usun, et järgmine Riigikogu koosseis saab tublim ja parem. Kõik areneb, see on looduse poolt nõnda seatud ja ma usun, et tõesti Riigikogusse tuleb värsket ja noort verd juurde ja siin tulevad sellised otsused, mis meie maad ja rahvast edasi viivad. Veel kord suur tänu ja edu kõigile. Aitäh! Aitäh sulle, Lembit Kaljuve! Siret Kotka, palun! Hea istungi juhataja, lugupeetud kolleegid! Uuest aastast kehtib Lätis seadus, mis teeb silmad ette Eestilegi. See annab viimases hädas olevatele kodulaenuvõtjatele võimaluse laenust priiks saada ning kui nad oma ostetud kinnisvara pangale tagastavad. Teisi sõnu, võtmed pangale tagasi ja laenust priiks. Tundub ju igati kauaoodatud seadus. Kuid miks siis meil see Eestis siin ei kehti? Miks valitsevad võimuerakonnad ei taha Eestis inimeste eest seista? Kas võib põhjus olla selles, et mõned erakonnad on seotud võõrpankadega liiga tihedalt? Ma arvan, et nendele küsimustele teavad võimuparteid kõige paremini vastust. Kuid isiklikult olen seisukohal, et Eestil oleks viimane aeg Lätist eeskuju võtta. Ja võtta vastu seadus, mille eesmärgiks on panna nii panku kui laanuvõtjat vastutustundlikumalt käituma. Me teame, et suheldes pangaga on tavakodanik alati nõrgemas seisus. Ja just viimasele peakski appi tulema riik. Eestis see kahjuks nii ei ole. Riik on siis kas kogemata või teadlikult jätnud laenuvõtja pankade meelevalda. Ja kui me vaatame laiemalt, siis on hoopis tekkinud vastupidine olukord. Suured võõrpangad tõmbuvad Eestis oma tegevust üha koomale, jättes maapiirkonnad pangakontorita, töökohtadeta. Ja viimase aja trend on see, et loobuvad Eestile oluliste ürituste toetamisest. Kuhu on siis jäänud sotsiaalne vastutus, mida on palju räägitud? Olen arvamusel, et laenu tuleb anda, aga ka võtta vastutust tundlikult. Ei tohi tulevikus korduda olukord, kus tuhanded inimesed kaotavad oma kodu. Eestis on aastakümneid valitsenud lubamatult ebavõrdne olukord, kus riik on laenuvõtjad jätnud laenuandjate, see tähendab pankade meelevalda. Ja riik ei ole asunud aktiivselt nõrgema poolele. Laenuvõtja kaitsesse. Meenutage, et Lätis jõustuva sarnase ettepaneku tegi Keskerakond Riigikogule juba aastal 2009. Kahjuks kuulda ei ole meid siiamani võetud, kuid ma kinnitan, et me kindlasti ei anna alla. Üks on selge.
Eesti Keskerakond võõrpanku ei teeni ja on kindlasti inimese poolel. Aitäh! Kalev Kallo, palun! Austatud eesistuja, lugupeetud kolleegid! Nüüd, kui järgmise aasta riigieelarve ja koos temaga tavapäraselt koos käivad väga mitmesuguste maksude tõstmise seaduseelnõud on saanud seadusteks ja kired on vaibunud, on parim aeg vaadata, mida annab ja võtab meilt järgmise aasta riigieelarve. Eelkõige tuleks välja tuua erinevus varasemate eelarveprojektidega kaasnenud hinnatõusede seaduste eelnõude menetlemisel. Varasematel aastatel saadeti nad Riigikokku koos riigieelarve seaduse eelnõuga ja võeti vastu koos eelarvega. Siis sel aastal toodi hindade tõstmise eelnõud Riigikokku hilis kevadel ja võeti vastu 1. juulil suve hakul. Mistõttu võisid paljuski jääda inimestele märkamata. Kuna seda varem tehtud ei ole, siis võib arvata, et selle saatanliku kavaluse autorid olid Reformierakonna uued koalitsioonipartnerid. 1. juulil võeti vastu seadus, mille alusel ei tohi enam kodude kütmisel kasutada madala aktsiisimääraga maksustatud erimärgistusega kütteli alates järgmise aasta maikuust. Mis tähendab kütteli kasutajatel kallineb aktsiis üle 3 korda, mis toob kaasa õli kallinemise 38%. Sama seadusega tõstetakse gaasi aktsiisimäära järgmise aasta algusest tervelt 20% ja nii 3 aastal järgemööda ikka igal aastal 20%. Kes kasutavad kodu kütmiseks või toidu tegemiseks gaasi, saavad seda kindlasti tundma. Nendes suvesoojas tehtud kingitustes, jutumärkides, püütakse vaikida, küll oleme aga kuulnud sotside ennast ülistavaid kidulaule lastetoetuste mitmekordsest tõstmisest, milles on ka tõtt. Kõvasti on trummi löödud teemal, et järgmisest aastast hakatakse tasuta sooja toitu, andma ka koolide gümnaasiumiastmetes, unustades ära, et eelarves nähakse ette ainult 78 senti õpilase kohta päevas. Olen kindel, et keegi ei usu, et selle rahaga on võimalik lõunat süüa. Jääb 2 võimalust, kas lapsevanemalt lööb juurde maksta või suudab seda teha kohalik omavalitsus. Enamus omavalitsusi seda ei suuda. Jälle palju kisa ja vähe vilja, aga nagu öeldakse, abiks seegi. Reformierakonna aastate pikkune mantra on olnud üksikisiku tulumaksu alandamine 1% võrra. Nüüd on see käes. Alates 1. jaanuarist on tulumaks 20%. Vaatame lähemalt. Alampalga saaja võidab sellest 1,63 € kuus. 3000-eurose kuupalgaga inimene võidab sellest 27,36 € kuus. Vahe on 16-kordne, ehk jällegi Reformierakonnale omaselt kingitus kõige rikkamale. Samas viib see eelarvest välja 70 miljonit €. Selle rahaga oleks saanud tõsta järgmisest aastast koolilõuna toetuse vähemalt 1 euroni õpilase kohta päevas, jätkata järgmisel kütteperioodil eriotstarbelise madala aktsiisimääraga kütteli kasutamist, eraldada täiendav toetus põllumeestele ja pakkuda Eesti inimestele tasuta bussiliiklust maakonnaliinidel. Aga selle asemel saavad rikkad rikkamaks. Seda ebavõrdsust aitaks tasandada ainult astmeline tulumaks, et need, kellele ikka jälle juurde antakse, maksaks ikka rohkem maksu ühiste üvede loomiseks. Kokkuvõttes järgmise aasta eelarve meie majandust ei erguta ja inimest aitab ainult pealkirjades. Sisuliselt seisame silmitsi hindade tõusuga. Keskerakond teeks kindlasti teisiti. Astmelist tulumaksu nimetasin eespool. Teiseks, toasoe ja elekter ei peaks meie kliimavööndis olema luksuskaup. Me alandaksime elektriaktsiisi Euroopa Liidus lubatud miinimumini. Pärast hädavajalike investeeringute tegemist alandaksime võrgutasusid, ei lubaks võrgutasude kaudu kogutud raha riigi eelarvesse võtta.
Kehtestaksime madalama käibemaksumäära toasoojale. Kolmandaks leiame, et nädalase täiskoormusega töötav inimene peab vähemalt nii palju palka saama, et see võimaldaks minimaalselt ära elamist. Selleks tõstaksime juba alates 2016. aastast miinimumpalga 500 eurole ja nii edasi. Tänan tähelepanu eest. Mihhail Stalnuhhin, palun. Lugupeetud kolleegid, aasta viimane vaba mikrofon on vist õige aeg selleks, et kokku võtta, milline see aasta oli. Ja minu arvates on see olnud külm ja sama lootusetult hall, isegi must nagu see kustunud ekraan minu peakohal. Mida kõike on maailmas juhtunud? Kes oleks uskunud veel aasta tagasi, et Euroopas, keset Euroopat, algab kodusõda nagu Ukrainas, kus praeguseks OSCE andmeil 4600 tsiviilelanikku on tapetud oma riigi vägedega. Kes oleks uskunud, et Lähis-Idas võib tekkida selline asi nagu islami riik? Muidugi see tekkis jutumärkides väga targa poliitika tulemusena, aga kuidas seda nüüd parandada, seda ei oska öelda enam mitte keegi. Kes oleks uskunud, et see aasta lõpeb uudisega sellest, et Tussaal on salajased vanglad üle terve maailma ja et vange neis piinatakse kus juures väga julmalt ja mitte keegi selle eest ei vastuta. Kes oleks uskunud, et sellist tsirkust tehakse tragöödia ümber, ma mõtlen seda Malaisia maha tulistatud lennukit, kus juurdlus veel käib, aga kõik juba näitavad näpuga, kes on oletatavasti seda teinud. Kes oleks uskunud, et algab külm sõda? Peale 20 aastat rahulikku elu, sanktsioonid Venema vastu, Venema sanktsioonid Euroopa Liidu vastu, kes oleks kõike võinud seda uskuda veel aasta tagasi? Vaatame, mis on toimunud aasta jooksul Eestis, ega siin mul palju aega ei ole, aga mõned asjad jõuab nimetada. Koos eluseadus, meie loomule absoluutsele enamusele ebaloomulik seadus võetakse vastu, hakatakse lõhkuma meie elujuuri. Laste kaitse seadus, tuuakse sisse juvenaal õigusmõistmine. Isegi inkvisitsioon kunagi lõpetas, saades aru, et see ei ole välja pääs selle kasutamise. Meil selle lastekaitseseadusega on see toodud meie riigi ellu. Töövõimereform, mida praegu aktiivselt surub läbi valitsuskoalitsioon, eesmärgiga teha õnnetuks veel mõned kümned tuhanded inimesed Eestis. Ja aasta lõpuni jõuab veel arutada ka järjekordset rumalust 16-aastastele valimisõigust andmist kohalike omavalitsuste volikogude valimistel. Nad on ise selle vastu, nad räägivad sellest teles, ankeetides, ei, peab ära tegema, kuigi keegi seda ei usu ja keegi seda ei tea. Aasta lõpus teades, mis on kõige selle ajaga juhtunud, tahaks leida mingi sümboli, mis oleks nagu selle aasta kohta käiv selline lühike, aga üheselt mõistetav sümbol. Ja ma arvan, et ma leidsin selle sümboli. See juhtus kevadel, võib-olla te mäletate, kuidas Taanis Kopenhaageni loomaaias tapeti noor, terve, ilus kaelkirjak. Tema nimi oli Marius. Tapeti lihtsalt selle pärast, et oli vaja liha saada. Arenenud Euroopas ei ole liha selleks, et lõvisid sööta. Tapeti ehituspüstolist ja pärast lahati kümnete laste silme all. See on selle aasta sümbol. See on küünilisus, see on julmus. See üha suureneb.
meie elus. Ja annaks Jumal, et järgmisel aastal seda oleks vähem. Annaks Jumal, et külm sõda ei lõpeks kuuma sõjaga. Annaks Jumal, et me oskaks elada oma naabritega rahus. Ja et me ei süüdistaks kedagi enne seda, kui süü on tõestatud. Ega mis siin rohkem öelda, see oli halb aasta. Ma loodan, et järgmine tuleb kas või veidigi parem. Aitäh. Valeri Korb, kas on kõnesoov? Valeri Korb, palun. Aitäh. Ma kasutan juhust, et täna või täna aasta viimane vaba mikrofon ja ma ei tahaks siia tulla ja hoida poliitilist kõnet ja rääkida sellest, mis toimub ümber meid. Sellest ilusasti rääkis meie kolleeg härra Lembit Kaljuvee ja ilusasti rääkis sellest, mis meie kolleeg härra Stalnuhhin. Aga ma tahaksin Keskerakonna fraktsiooni poolt tänada kõiki neid inimesi, kes töötab koos meiega Riigikogus, kes teeb palju tööd, et meie töö oleks mugav, et me võiksime töötada, et oleks valgus, oleks sooja, oleks ümber ringi meid ilus ja hea olukord. Nii et lugupeetud staff Keskerakonna fraktsiooni poolt suur tänu selle ilusa töö eest ja ma soovin head aasta lõppu ja muidugi head 2015. aasta jätku. Aitäh teile! Rohkem sõnavõttu soovi ei ole, istung on lõppenud, kohtume homme.